bishi bia kotha bi ase naki, hoile bi etu galti napabibi de. Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Alop somoi nishina dole tu, 2 hapta nishina dole tu, ami khan family members khan ke log pabole alop diktar hoi kene, hoi ami khan dukhia manu ekjon hoa nimite moi apni khan ke dikhai dia ase. Enika iphale iphale bi kam kuribo lage pra, etu khan iphale iphale kam kuri kene thaki ja nimite ahi kene apni khan logote bi log pabole napare kene alop time, alop somoi tu gap hoi jaise. Hoile bi moi akha kuri ase ami khan family members khan hoile bi sob manu bi bhal hoi kene thakibo koi kene. Aji ami khan kotha kuribole mon thaka tu, manu ke morom kuri dia kiman bi bhal ase na, morom kuri dia laga opor te eku nai. Ami khan Bible te bi sai kene jaise koile morom laga opor eku nai. Etu ami khan janibole parise. Etu karne moi laga jiwan te ki log paise, etu moi ekla hi khushi pai kene thakibole moi mon nai. Etu pra moi ami khan family members khan ke morom kuri dia laga opor te moi khushi pa alop share kuri dibo. Aro morom kuri dia tu le tu kinika hobo lage, ami khan Bible te bi sob manu janibole pari ase. Etu karne etu side te bi alop milai kene kotha kune jabole mon ase. Ami khan ja Sunday tu le tu Father's Day ase, ami khan sob manu bi jani ase. Ami khan nijor baba ama nimite dunia te aise. Hoi, Isor tu le tu ami khan ke pathaise. Hoile bi ekta baba, ekta ama logo pra ami khan dunia te ahibo lagise. Etu karne ahi kene ami khan bishi khushi hoi kene kala puka dunia dikhi kene khushi pai ase. To ami khan Father's Day ami khan ja laga etu somoi tu le tu enika thakise. To moi, ami bishi manu tu le tu moi laga kisa bi jani ase, hoile bi bishi manu tu najani ne thaki ase. Moi ekta auto driver ekjon. Aro moi tu le tu Peren District, Jalukie Town te amar Zeliang laga etu ekta jaga, kali porson Father's Day din te moi hoi ketiaba tu le tu enika bi ulai kene bi mari thake, bhara bi, hoile bi ajikali sob te bi, khali Jalukie te nohoi, ku ku jaga te ki hoile bi, JCB hoile bi, enika Tata Mobile khan, Mahindra hoile bi, kishim kishim gari, etu ami khan bhara te chuli kene thaka bishi hoa ami khan janibole pari ase. To etu nishina he Jalukie te bi auto bishi hoi kene alop bhara bi enika bia, enika hoi kene thakise. To ami tok ase, ami nai koile tu bishi manu, moi bishi thaka manu nishina dikhi naki, aro social media te bishi dialogue mara laga time somoi bi ahi kene bi koi thake, aro YouTube laga earning tu le tu bishi ase ena bi bhabna kuri thake. Hoile bi moi YouTube laga earning tu le tu 1 saal te ek bar hi ahi de ami laga tu le tu. Aro ketiaba ketiaba hi moi etu khan tu le tu time time somoi te ahe, hodai bi ahibole napare. Hodai aha khan tu hoi, YouTube laga earn pra bi nijor laga family bi run kuri thakibo pare. Hoile bi ami laga side te tu enika nahoi. Hoile bi moi laga bhabna tu le tu moi ki bhabibole pare ase, etu moi jana wala tu moi apni khan ke sharing kuri thake. Etu he ase. Etu pra YouTube laga earn tu le tu ami tu 1 saal te ek bar hi ase. To etu nishina moi auto bi cholabole alop din bi Jalukie te gorom ase, etu pra alop ola somoi bi hoi jai. Tok ase, hoile bi ki kuribo? Enika moi laga account te poisa dhole tu 100 bi ponja nai de. Enika thakise, oh, ki kuribo, Father's Day ase, ki ase, enika hi bhabna kuri kene thakise. No, moi bujor te uthi kene WhatsApp on kurise. Moi manu bi nakobo. Kile koile Matthew chapter 6 te ami khan pa nishina, right hand ke dile left hand ke janibole nadibi, left hand ke dile right hand ke janibole nadibi. Koa nishina moi etu eku nakobo de. Hoile bi moi ekdam suku pani bi giri kene moi khushi paise. Dukhia manu ke morom kuri dia tu, aro enika sunlight mari kene thaka time te pani, thanda pani kha tu le tu napaure ami khan laga jiban te hoise. Aro bhuk lagi kene thaka time te ami khan thik time te bhat khaise koile ghao nimite bi tokot ase. Ekta khabole laga somoi bishi bias lagi kene thaka somoi te moi logote motob dia etu dikhi kene moi bishi khushi hoise. Etu amar laga etu Krista te family hoi kene thaka, iphale iphale thaka, ajikali tu etu GPay te pra phat ekjon ekjon ke bi motob de, poila tu le tu ghor te jai kene loi, nohole bi mange, enika thakise. Hoile bi ajikali tu le tu Mumbai, kot kot jaga te, London te thakile bi, kot te thakile bi, poisa bi ekjon ekjon ke motob dibole bishi asani Dunia tu enika hoi jaise. To tai ami laga GPay laga number te enika tai pra ami ke 2000 ase de. Moi nimite etu tu 2 lakh nishina bhabna hoi jaise. Kile koile moi laga account te 100 tak bi naponchi kene thakise. Kile koile ajikali GPay chola pra bi poisa bi bishi invest hua nishina bi ase. Apni khan GPay chola khan jani thakibo. Kiba kibi lobo koile bi phat phat etu GPay, GPay. To aha bi, aha somoi bi hoi jai. Aro ja bi enika speed na. Enika kuri kene moi logote alop thakise. Enika hua tole tu tai pra ami ke iman modot dia tole tu bishi khushi hoise de, family members khan. Etu karne ami khan bhal kam kura khan la opor te ami ekla pra pratna kuri kene naponcha, moi laga mon te khushi pa. Etu karne family members khan aro biswasi manu khan, bishi manu ami ke morom kuri thake, bhal kam kura opor te ashish dibi de koi kene pratna pra moi bi mangi ase, aro apni khan bi mangi dibi de koi kene etu bi janai di ase. Aro ekta tu etu tole tu bishi bia kotha bi ase naki, hoile bi etu galti napabibi de. Moi yate Jalukie te thaki ase, hoile bi kut kut jaga te hoile bi time time somoy te, Dimapur phale hoile bi iphale iphale town khan te bi moi jabole ula somoy te tu jabole lagi jai na, etu nishina jai thaka time te moi ekta dukan bahar te moi thakise de. To thaka tu hoile tu moi etu maiki aro dukan malik, hoi, dukan malik khan bishi customer ke tani bole laga bi mindset bi thake. Hoile bi ami khan etu aro blessing lobole laga bhabna bi aro alag thake. Etu pra moi tai etu dukan malik tole tu blessing lobole kuri ase na, na etu ki karne kuri ase najane. Hoile bi etu dukan malik pra tole tu ekdum thun manu ke de. Tai khan ekdum khabole thaka manu, pindibole thaka manu. Ami khan chehera pra bi janibole pare. Thukia manu tole tu kha lua bhal nakhaile chehera tole tu kinika thake. Aro thun manu thik time te ki khai, aram kore, tai khan la healthy, tai khan laga pinda pindi bi thik thak thake. Hoile bi bishi manu dress bhal bhal lagai, hoile bi apni laga chehera pra, moi laga chehera pra thukia laga sign tu bhal pra jane de. Etu tu bishi manu ami khan experience ase. Moi na koile bi, hoile bi etu manu tole tu thun manu ase, paka paki. Moi etu dukan laga bahar te dikha. To ekdum thun manu ke tai tole tu anda plate etu kali porsun te moi iphale iphale berai thaka time te moi etu jat ase, moi najane. Naga manu ase, Naga Naga ase. To tai tole tu anda plate tu dia ase. Etu thun manu tole tu ghor te bi ase, etu koi ase. Moi alop awaz huna tu ghor te bi ase. Hoile bi etu dukan malik tole tu tai tu jabardast kuri kene dia ase. To dia ase tu lobo lagibo, enika loi kene jaise. Etu pra moi kobole mon ase, dukan malik khan ke bi de. Apni business tani bole karne kuri ase. Hoile bi apni business tani bole karne aro moi laga business bhal hobole karne Isor logote he ami khan dangor tai ke dibo lage ase de. Ketia Isor laga khushi kuribo, ketia Isor laga icha te thakibo, apni laga business, apni ki kam kuri thakile bi Isor tole tu modot dibole ase. Apni etu thun manu ke di thaka tole tu anda plate tole tu aro ki ki chawal bag hoile bi kapra khan dile bi apni dia tu countless ase. Hoile bi thukia manu, ekta tok manu ke, bosti manu ke dile tu tai laga suku pani giribole ase de. Tai laga suku pani ini giribole nohoi. Ekdum khushi pai kene, "Isor, apni ke thanks ase," koi kene lobole ase. Apni tai ke business te tanibole karne, moi business te tanibole karne dia ase. Hoile bi apni moi thukia manu ke dise koile, ji hoile bi business laga line tu khulasa dangor apni laga opor te blessing dikhibo de. Kintu thaka manu khan nimite tu etu chutu mutu ase, aro etu halka bhabna ase. Bhal kam kuri thaka manu khan ke alop etu bi punchi ase. Moi laga opor te tu moi ekdum thukia ase, bhal kam kuri bishi khushi paise. Hoile bi etu anda plate dia tu dhun manu khan karne tu etu tule tu hisab nai. Etu tule tu ini dunia laga khushi laga kuri dia he ase. Hoile bi Isor pare tu etu blessing paise na pa nai, etu tu ami eku kobole na paribo. Hoile bi Dhun manu khan toh thank you koi kene loi kene jabole ase. Hoile bi koa nishina ekta thukia manu laga mon bithor te khushi laga suku pani gira tule tu khali etu thukia manu khushi pa ekla he nahobo de. Jisu Krista hoile bi, "Oh," koine, "moi bhuk pias lagi thakishe, moi ke apni pani dishe, moi thanda lagi thakishe, apni ami ke urai dishe, moi ekdum akha nathaki thakishe, apni ami ke rasta dikhai dishe de," koa manu bi hobo pare na. Thukia manu ke dile, etu koi ase de. Hoile bi dhun manu ke di thaka tule tu, "Moi thanda lagi thakishe, apni ami ke dia nai. Moi bhuk lagi thakishe, apni ami ke khabole dia nai." Etu laga koa bi ami khan laga jiwan te face kuribole pare. Etu karne ajikali ekdum social media tole tu manu khan logote bhal kam bi kinika kuribo lage ami khan bhal pra dikhibole pari ase. Hoile bi etu tole tu manu ke ekta suku khulai dia ase. Hoile bi apni moi manu ke lokai kene dia tole tu suku khula nohoi de. Apni aji pra apni ke bachai dia laga khushi, apni kot te jaile bi, aro apni di dia pra aro double Isor tole tu bless kuri dibole ase. Etu karne moi dangor akha ase, moi laga opor te ekdum akha nathaka time te dia, amar laga Krista te ekta family hoi kena thaka, tai khan bhal kam kura tu, tai khan la family te dangor ashish thakibo, etu bi aro moi akha aro bi etu bi remind kuri dia ase. Etu pra morom kuri dia etu laga kotha aji ami khan etu thakishe. Etu karne moi biswas ase ami khan Isor laga morom yate pra bi ekta duile tu buji kene ami khan Isor laga osor te thakibo de koi kene etu akha kuri ase. Kiman jon first to last tak huni dishe sob manu ke thank you. Ami khan bhal thakina aro next video te log kuribo.